အဲ့မှာကိုစုံနဲ့စားတဲ့အချိန်ကိုစုံဂျပန်ပြန်ရောက်တဲ့အချိန်အဲ့အချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်တကယ်တော့စိတ်ထဲမှာရှိတာပြောရမယ်ဆိုအဲ့အချိန်တုန်းကကိုစုံက Land Cruiser တစ်စီးရှိတယ် Land Cruiser ဘေးမှာတောင်ပုံတွေကတ်ထားတယ်အခုချိန်ထိကျွန်တော်မမေ့နေသေးတယ်အဲ့အချိန်မှာတည်းကတကယ်တမ်းပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ခေတ်အဲ့ခါမှာတကယ်တမ်းကိုတကယ်အောင်မြင်တဲ့လုပ်ငန်းရှင်တယောက်အနေနဲ့လည်းတကယ်ဖြစ်နေပါပြီကျွန်တော်တို့နဲ့လည်းဒါတကယ်ကိုဒါဟိုအကိုရီလိုပဲဒါမြင်လဲမြင်နေတယ်အားလဲအားကျနေရတယ်အဲ့အချိန်မှာကလေးရပါဒါပေမဲ့အဲ့အချိန်မှာအောင်မြင်တယ်ဆိုတော့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်တယောက်ဆိုတဲ့ဟာထက်အခုဆိုလို့ရှိရင်ဒါကိုစောရဲ့ conglomerate ကြီးထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်အခု construction infrastructure business တွေနောက်ပြီးတော့energy retail နောက်ပြီးတော့ banking ပြီးလို့ရှိရင် insurance နောက်ပြီးလို့ရှိရင် hospitality business hotel တွေရှိတယ် transportation ရှိတယ် plantation ရှိတယ် manufacturing လုပ်ငန်းတွေဒါတွေအများကြီးရှိနေပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ခုနပြောသလိုပေါ့နော် small boss နေရာနဲ့အခုဆိုရင်ဘာပဲပြော big boss ကြီးဖြစ်လာတယ်ဆိုတဲ့အနေထားမှာဒါကျွန်တော်တို့ဆိုတော့အခုအနေနဲ့ဘယ်လိုတွေကွာလာတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဟိုဘယ်လိုတွေပို့ပြီးလို့ရှိရင်စိတ်လှုပ်ရှားရတယ်ဘယ်လိုတွေပို့ပြီးတော့ပြင်ပန်းတယ်ဘယ်လိုတွေပို့ပြီးတော့ဒါပို့ပြီးတော့ inspire ဖြစ်လာတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုဒါကျွန်တော်တို့ MY ရဲ့ညီကောင်မောင်နှမတွေကိုပြောပြပေးပါဦးဟိုအားလုံးကျွန်တော်လောက်တာကောင်းနေတော့မဟုတ်ဘူးเนาะကျွန်တော်အတွေ့အကြုံပဲ share လောက်တာပါဟိုအဲ့ဒီကကောင်းတာရှိလို့ရှိရင်ယူလို့ရတယ်မကောင်းတာရှိရင်လည်းဖယ်လို့ရတယ်ပေါ့เนาะကျွန်တော်95ပြန်အောင်လာပြီးတော့ကျွန်တော်ကားသွင်းနေရနေပဲကားသွင်းတဲ့လုပ်ငန်းတွေတော်တော်များများဟိုလုံရင်းနဲ့ခက်ခဲရှိလာသလိုပေါ့เนาะဟိုလူတိုင်းလုပ်လို့ရတဲ့အလုပ်က margin တအားချင်းလားတအားချင်းလားချင်းတယ်ဆိုတာတဲ့ပေါ်တော့တော်ကြီးကိုပေါ့နော်လူတိုင်းတက်ထိုးပေါက်ပြီးမလုံနိုင်သေးဘူးပေါ့နော်ဟိုဒီပေါ်မှာနောက်ဆုံးပိတ် interest on cover မဖြစ်ဘဲနဲ့ရှုံးနိုင်တဲ့ business တွေတော်တော်များတယ်ကျွန်တော်အဲ့မှာစပြီးတော့ကျွန်တော်ကဟိုပြန်ရောက်လာတဲ့ပြန်နေကျွန်တော်ကလူငယ်တွေဆိုချစ်တယ်ခင်ဗျာဒီကလေးတွေကျွန်တော်ရှိမှာဘောလုံးဝဲလာကြည့်ကြအပြုကြညာဘက်ဆိုကျွန်တော်ကသူတို့နဲ့အတူတူနေအဲကျွန်တော်အဲ့မှာကျွန်တော်အားကစားရမ်းဝါသနာပါတာကျွန်တော်ကြောင်းတော့တင်းနစ်ရိုက်တယ်ဟိုအဲ့တော့ကိုကျော်ဝင်း basketball ဖုတ်တယ်ကျွန်တော်တင်းနစ်တော့ရောက်ရိုက်တယ်86ဆိုတော့ကျွန်တော် university မှာကျွန်တော် champion ရဘူးတယ်အဲကျွန်တော်ဘာကစားဖြစ်ကျွန်တော်ဂုံကစားတယ်တွေ့အဲကျွန်တော်ပြန်လာတော့ဟိုကျွန်တော်ခေါက်သီးရိုက်ဖို့ခေါက်ကွင်းသွားတော့ကိုပြုံးကတင်ပေးတယ်ခေါက်သီးရိုက်ဖို့စပြီးတော့ကျွန်တော်မိတ်ဆက်တာကိုလွန်မောကိုရိုက်ပါလားဆိုတော့ကျွန်တော်တော့ရိုက်ဖြစ်တယ်အဲကျွန်တော်ရိုက်တော့လေသူများတွေကလုံး100 200ကျင့်တယ်ကျွန်တော်ခေါက်သီးရိုက်လုံးတစ်ထိုင်ကို1000လောက်ကျင့်တယ်ကျွန်တော်သူများပြောတယ်မင်းယူနေလားတဲ့ဟိုကျွန်တော်သွားကစားတယ်ကျွန်တော်သေချာကစားကျင့်တယ်ဗောနော်သူများသေချာကစားကျွန်တော်ကောင်းဒီရတော့ကျွန်တော်ဆံကောင်းမှာကျွန်တော်စုသုံးတာကျွန်တော်ရပြောပြတဲ့သဘောကတော့ဟိုအကစားကစားတာပဲဖြစ်ဖြစ်အမှုပညာလုပ်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော် network ကို expand လုပ်တယ်ဆိုတာအရင်ကောင်းတယ်လို့ businessman တွေအတွက် network မရှိရင်ဘာမှလုပ်လို့မရဘူး friend အပေါင်းအသင်းတိုင်းဝဲမရှိရင်ဘာမှလုပ်လို့မရဘူး isolate ဖြစ်တဲ့လူကကြံခဲ့မှာပဲနောက်ဆုံးတော့ကျွန်တော်ဒါလူငယ်တွေပြောချင်တာစိတ်ရှိပါတီးခတ်မှာအပေါင်းအသင်းများများဝင်ဆက်အောင်နေပါနော်အဲ့လိုမျိုးလူလာလေသူကပို့ပြီးတော့ခြေတဲ့ခြေလာဟိုတအားကြီးပေါ့နော်တခြားပေါ့တိတ်ကံကောင်းဆုံးဖြစ်တဲ့လူတော့ကျွန်တော်မပြောလို့ဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်နေပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်ကောက်တီတောက်ရတဲ့ခါကျတော့ဟိုတော်တော်များများပင်ရရင်ကျွန်တော်နဲ့ပဲတွေ့ကျင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်နဲ့ပါတနာတွေကတော်တော်များများနိုင်အဲ့ဒါနဲ့အရန်ချစ်ဖို့ကောင်းတဲ့ကိုတယောက်ရှိတယ်သူကဟိုဖားကန်ကအခုတော့ဆုံးသွားပြီသူလဲကိုနေဝင်းဆိုတာသူကညာဘက်ကားအက်ဆီဒန့်ဖြစ်တယ်ကားအက်ဆီဒန့်ဖြစ်တဲ့ခါကျတော့သူကဟိုကျွန်တော်ရှိကိုဖုန်းဆက်တယ်တော်တော်များများတော့ဟာဘယ်လူကြီးပြောပြမင်းဘာပြောမင်းဒါကျွန်တော်သူ့နားမှာသွားပြီးတော့ကျွန်တော်မိုးလင်းထိနေပေးတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တောက်လျှောက်အကုန်လိုက်လုပ်ပေးတယ်ဒီတကြိုရဲကိစ္စတွေရောဆေးရုံတက်တဲ့ကိစ္စတွေသူ့ရဲ့အမှုကိစ္စတွေဆိုသူနဲ့ကျွန်တော်နဲ့အရန်ခင်သွားတဲ့ခါကျတော့ဖားကန်မှာဒီလေတဲ့ကိုကကချင်လူမျိုးတဲ့ချင်းရှိတယ်တဲ့မင်းကြောက်တူးမလားတဲ့မင်းကဂျပန်ဆိုတော့ဆက်တွေသွင်းလို့ရတယ်ဆိုအဲ့ဒါကျွန်တော်ကလည်းကံကောင်းတာနဲ့ကျွန်တော်ပထမဆုံးစပြီးကျွန်တော် change လုပ်တော့ကျွန်တော်ဆက်တွေစပြီးသွင်းတာအဲ့ဒါဆူမီတိုမိုတစ်စီးနဲ့ဟီတချီတစ်စီးကျွန်တော်နှစ်စီးစသွင်းသူများတွေကောင်းသွင်းတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ဆက်စသွင်းတာသူနဲ့ကျွန်တော်လည်းပေါင်းပြီးသွားတော့ဟာညီလေးမင်းကဆက်ပြီးငါမြေကြီးဆက်ငါတို့ကြောက်တူးအောင်ဆိုအဲ့ကျွန်တော်သူနဲ့လိုက်ပြီးကြောက်သွားတူးတာဘာတိလာဆိုတော့ကြောက်ဘာကြောက်မလဲမသိဘူးကျွန်တော်သူပြောလို့သာကိုလိုက်သွားတာဒါမင်းကံကောင်းသွားတယ်ကြောက်တွေပါကြီးလေးရတယ်ကျန်တာကြီးလေးရတယ်ဒါမင်းကျွန်တော်ဟိုချန်နဲ့ကြောက်တူးရတဲ့ပတ်သက်တယ်ပေါ့နော်ဒီအနေထားနဲ့ကြာလာတဲ့ခါကျတော့လေနောက်တစ်ခါကိုပတ်ဝန်းကျင်အတိုင်းဝိုင်းနဲ့ကိုလှုပ်ချင်တဲ့ပုံစံနဲ့လည်းမကိုက်ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်အဲ့ဒါနဲ့ဒီရက်လိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်69ကြာလဲကြာတော့ကျွန်တော်ရက်လိုက်တယ်ကျွန်တော်နှစ်နှစ်ခွဲသုံးနှစ်လောက်တူးလိုက်တယ်ပြီးကျွန်တော်2000မှာကျွန်တော် Hotel Max ချောင်းသားကျွန်တော်စပြီးတော့ကျွန်တော် Hotel Max ချောင်းသားကိုစောက်တယ်စောက်တော့လေကျွန်တော်ညနေဒီမှာကျွန်တော်နေတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ညသွားတယ်ဟိုကျွန်တော် 17 နာရီလောက်ရောက်တယ်ကျွန်တော်အစည်းအဝေးလုပ်တယ်မနေ့4နာရီခွဲသူတို့နဲ့လုပ်တယ်ပြီးကျွန်တော်ကားပေါ်အိတ်တယ်ပြန်လာတယ်ဆိုတော့ဒီမှာရုံးပြန်တက်တယ် just like a regular trip ပဲကျွန်တော်သွားတာနောက်ကျွန်တော်အဲ့ set တွေကားတွေပို့တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်ကပြန်လဲလာလဲလာတော့ကျွန်တော်ဒီမှာဆယ်လုပ်မဲ့နေရာတွေရှိတယ်နောက်လမ်းလုပ်တဲ့ဟာတွေရှိတယ်မြေသားလုပ်ငန်း contract လုပ်ပေါ့အဲ့ကျွန်တော်အဲ့အလုပ်ကိုလုပ်တဲ့အခါလေကျွန်တော်လည်းပြောချင်ပါတယ်ဟိုလုပ်ငန်းကို skill ကလည်းအရေးကြီးတယ်နောက်ပြီးတော့လည်းဟို focus ကောင်းမှုလည်းလုပ်တယ်ကျွန်တော်ဂျပန်မှာရတဲ့ practice ဆိုပါလဲဆိုတော့ယထာစီရင်ကိုကနောက်ကျတယ်ပဲပြောလေဆိုရင်လိန်တာပဲဖြစ်မှာယထာဆိုဘရောမှနောက်မကျဘူး
rồi cho nó là chain rồi cho nó là 2 minutes ahead mà toa luôn vậy time của jazz lâu đã bị bề mặt cho nó là transit lâu âm này rồi bề mặt cho nó là express tracy bề mặt local tracy mà đó còn nó plan lâu đã luôn vậy duty out cái daily life mà đi transport cho ông luôn chain phong gì cho ông mới chịu rồi ấy chain của yên tâm vô thay để chain cho nó tìm vào này thì cho nó chụp bề mặt ra cái cho nó giao lấy vào cho nó xe lâu để lan lâu để cho nó u mà được khúc cho nó tru miếng đá lông anh lâu để được khúc mà cho nó cá xin này xem bề hồ đông gì bút tại nếu mình đi trên thang xe là ok, cho nó tự biểu cho nó lông anh làm khăn này, cái đó đi trên cho nó trở lại đấy, chỉ có ngã trên, không nên xây trên đi à, rồi không lý giải xây luôn xin trên đông nam châu à, bảo biết luôn thang xe về già, cho nó đoạt thay này tự luôn này, cho nó cái thứ mấy đi khó, sao thứ mấy đi khó, con lông tham gia, nào đó lâu chi à, ô, mình nó đá được bù bì rồi, miao luôn, mình nó lâu lâu miao, mình vào lâu lâu miao mà lấy số, đi cả rồi, ô, giáo giảng này con lông này, cô ấy áo chỉ lâu đa sao, cô organize lâu phun luôn. Vô nó xem vào nó bottom management là bây giờ gặp nhau này luôn mi nhau, để chúa ai lo thi ra mới chạy, tại vì này lưu đá thì chính chủ đủ về, đi nhà lưu đấy rồi, lông anh tập bớt đi à, institutionalize à, tha tha là, sát sanh này khai giải nó, lưu đá à luôn à, chủ đủ về luôn về sát sanh, so, cho nó tự sát sanh này khai giải rồi, tự cho nó là sanh ra gì để biểu này, tự lâu lâu phụ sinh này, cho nó ở bà lâu này lấy rồi, mi gì tiền này nhỉ, mi gì cha này nhỉ, làm chết này nhỉ, đâu nhỉ mà, ok ok, đâu luôn bị thà lại, đâu luôn bị thà lại rồi, tự chạy khai lại đấy. Bị mình nó khâu gì mà nó trả đấy, bị xin này đấy, bị đồ mình nó ăn đâu ngã xuống chả, bị mình nó phải mình nó trả, mình nó ngã rồi thì mình đủ sao mà, bị em mà thắc lên ngã bị mà mình nó bớt sao, cho nên nó đủ biểu, cho nên anh em biểu, cho nên nó này đủ ấy đấy, cho nên nó đủ xịt đoái lên, cho nên phải áp với cái gì đi vào đi xịt, đủ đôi chó ru, tất cả khâu xoay chó ru, sao thì cho nó công nghệ hóa đấy, đủ này mà sao đấy cho nên nó mà sao, làm mà sao đấy cho nó mà sao, hồi giờ mà đủ sao mà rồi, đủ là đủ chỉ miễn đi để khai trả rồi, lâu lâu để khai mà, anh nói gì à, công năng à, protection của bé bé là. Double protection thoát volume chín thao xì anh vừa tốn nó thoát so margin á nó đã sắp thay ra rồi đó bảo đi investment mà đi set đi gà về đi lưu về rồi chế ông ta mua thay lại đấy skill ấy management ấy operation procedure ấy còn luôn xí công với rằng adjust lâu lại đấy khám mà chúng ta giờ COGS lấy trả rồi đấy chúng ta cho nó production lại trả lại đó profit so ra cái giờ cho nó đúng không bảo profit lưu trên này khám mà chúng ta giờ được lưu được mà CEO mới này cô lúc trên đảo thì cha nói là ông xem bây giờ này cho nó toa luôn miếng rồi cho nó đi miếng đá luôn ngay này lúc đấy hari lan luôn ngay này xe luôn ngay này cho nó construction bây giờ cho nó giao đó đấy nó cho nó hotel luôn ngay lúc phía đấy bây giờ cho nó construction cho nó lúc phía đấy nó đúng rồi cho nó thay lúc phía đó rồi cho nó đu highway bộ nó đu collection lúc đấy cho nó xây để mà nó cố này ngay rồi infrastructure khu đất là rồi cao nào cho nó giang ông pi lan cho nó pi lan ngay rồi sát chết đấy cho nó tài chi lâu thì bọn nó so cho nó đi lô toán này là one lane lọc này, four lane phía đó, sáu chín bảy lane này, lười chín bảy phía đó, cho nó chỉ bị bị gì phía đấy, đi chơi, xí điện này vô đó mà, toán này lười mình sẽ nên toán lười vào đó mà, nên cái gì impression cũng phía mà, so đó lười này chơi này còn nó shift cũng bao, còn lâu này còn lâu bao mà xịt nó thả vi đó, còn này người đó là bao nó tam mối xí điện cũng phía đó đấy, so đó là PT, cho nó này này, nó được gọi là cho nó đi construction bây giờ khá cho nó hot day này bây giờ mà cho nó đi đặt thay bây giờ lâu đài đi energy vào nó đóng gì đó privatization lâu đài mà cho nó lâu bộ xây dựng mới xịp vào thế cái này nhà tụi mình ở đây là cho nó đi nên bắt đầu vào nó bảo việc càng gạo lúa phía đó đi lúa phía đó tụi này mà biểu bằng mình xịp vào tại vì nên cho nó nên biểu trên nào bé cái gì bé thu bé này ở bé chi positive thinking lên này thay bây giờ mà bé hàng à mía này là bé chi rồi cô đuôi nét đi này mía cô bé sâu sâu nè bà má chú mình xịp rồi cho nó nên này rồi đào tại đó nào rồi cho nó lấy đi này thì thì generation nhiều nhưng mà đôi tuổi rồi là đấy. Tại cái này cho nó đào được miếng biểu rồi sao? Yên tâm với chị. Tại cái này CEO cái này mà thay này lại luôn xin. Tại cái PhD gì bà đi đấy. Tại cái này luôn xin. Và cũng mà trong bị đấy fresh cả. Tu biểu lại đấy sao? Anh không có con nào công ty mà làm việc chưa biểu ra xin xin đấy. Nó đúng quá. Cái này bọn mà loay hay biết đấy rồi. Giá đủ chi là làm sao? Cho nó đi nấu bữa đấy hotel về đúng không? Cho nó cá mặn đi học cả. Cá mặn thì học giống mà sẽ cho nên là gì mà? Ấy thì mà cho nó biểu đấy đúng không? Ấy chỗ đó bây giờ bảo vệ lên rồi cho nó, hà để đám mà ngã đổ ốc ra qua, đá ngã đổ ốc ra về thà, tu xây thêm mà PD để phiền, đi cao đó mà, đá ở tu này pride khu này tâm này, lúa đó cao đó mà số bên này, cam đi mà tu hết tisa xin mu, tu cam đi mà tam mu tham mu, cô ấy lâu xem mà tu xây nhà thà đấy ha, số ra giờ tu cả cái chỗ mình trông cái mình về, cô xây nhà thà này tu biết làm mà, số ra giờ rồi, cho nó rồi, giờ lúc này mu đi bây giờ mà tisa xin gì mà xin này mà sai, so, rồi loài ở phía đây lùi, nó bây giờ cô cam đi ở phía đây lùi, cô trust lâu lâu giờ đây lùi, em nhái gì rồi cam đi tới yên cao này, rồi cho nó rồi cam đi quay đi, em nhái thủ đạo yên này, cho nó lấy chú ý em nhái vậy, debt to equity ratio 25-30% là mà xí, mà chính nhà rồi đi lo financing cost này cho nó lo cao bao nhiêu phụ, cho nó lo pi cái này cái rồi, đa phần là cho nó lo 11 million là xong này, mess group à, financial sector bây giờ nên em nhớ,
ဆိုတော့အမြင်နဲ့အောင်မြင်နေတဲ့အဆင့်ပြည်နယ်တို့ကျွန်တော်တို့ပြောလို့မရဘူးဆိုတော့ကြာဆုံးချိန်ရှိတဲ့တက်တဲ့ချိန်ရှိတဲ့မြင်းတဲ့ချိန်ရှိတယ်ဒါနဲ့ကိုကဟိုကိုကိုခန္ဓာရဲ့ရှိဖို့ပဲလိုတာဆိုတော့ကိုဘယ်လိုသွားမလဲဘယ်လိုပုံစံစဉ်းစားမလဲကျွန်တော်ငယ်ငယ်တုန်းကဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒါပွင့်နေမြောင်းရယ်ဟိုကျမ်းမြေမှာလက်အိမ်နေနောက်နေ့ငါဘာဆက်လုပ်ရမလဲဆိုတ
phía là nên cho nó thế nào đó hộp nó xịt về bộ cố xịt cả đi đi nhìn nhìn này đào blue cho mình lấy blue xịt ra cho nó nên mask luôn rồi hộp ấy luôn thì phía bên này giống cái mình rồi lâu rồi này mình rồi cho nó highway xịt đấy nó cho nó rubber plantation lâu đấy khám mà cho nó mía chung vào đấy bảo là số land gravity nó land xịt ấy sưu rồi bộ nó số cho nó mask này bắt đầu lúc bây giờ mask cả cho nó nó không xịt cũng nào nhìn lấy bây giờ đấy hộp cho nó luôn nạc kem mà đi cả rồi cho nó anh này thay hoa này cho nó thay hoa này rồi cho nó bây giờ chỉ mà anh này nó cyclone nạc kem sắp chết rồi lưu ý mấy cái gì đó, thằng này mình này bây giờ nó lấy đồ lại đó, cho nó, anh mà cho nó nhiều video lại đó, đã lưu ý cho nó chơi chim rồi, cho nó anh ba cho nó dùng phim cho nó đi mà anh mới xơ rồi, anh không còn này, ô bảo luôn xơ rồi, thì cái đó cho nó là tôi là cái này, tôi đúng như là cái người anh ngã đấy hậu, sẵn là tôi đâu này, cái cái bây giờ, cho nó lưu xí mà xí cái lưu ý xây đi, cho nó lưu mấy cái biển giá vô lưu, còn nó cho nó em cho nó nhìn đấy, cho nó video xin, cho nó lưu lưu đấy. Ô bọn nó đào sâu lâu đấy, chỗ này là rồi, cho nó lấy mình siêu toái, cứ tận này là toái rồi này, anh nói con này xin này toái đấy, ở biên sa lưu rồi, tiêu mà mình chẳng, ở internet mà mình chẳng, không nói, rồi cho nó lấy toái đấy, chỉ đi lưu lại trong này đi, chờ đợi cái này đi, còn nữa, cái đó là ấy chỉ mà, ở constitution là approve lâu đấy, chỉ này người ngay ấy chỉ là nguyên lâu mới đấy, chỉ, cô à, cô lưu miêu cô chỉ lưu cô toái lâu biên này, à lâu mới sang như vậy, cô à lâu biên này, mà cô lâu lắm mới hiểu, cô biên nó lấy này người ngay lâu mới khai hiểu, ví dụ như cô thấy ở chỗ này là, này người ngay bây giờ này sát sát đấy lưu đi à, cô mong mày. Thế nên cho nó risk you bị rồi, cô lỗ xe xí ra về cô lỗ mày lỗ xong xe lại, cho nó ấy mà cho nó đô la sáu tám lăng cũng, sợ lưu đấy à, tao tao đâu có yêu đâu, đâu có yêu đấy rồi à, bố số à, cho nó luôn mà nhìn nhau mũi cho nó xem mà cao nè, ấy đúng à, anh em phơi gì để thay mà xin anh chị đấy, anh chị ô phơi gì này, này cái này phơi gì à, cú hô lại, đi xin anh bé đi bác cảm yêu, đi bác làm mà khéo, rồi tất cả xin anh lại cao rồi này, cú mà ye chi mua chi đấy mà, bố mà xin anh lại cao luôn mày à, rồi lưu đấy là theo sáng yêu đó bố, xin yêu đó bố rồi mà phiền này, ấy cha này mà cô à alo này mà xem video số video negotiate lo bây giờ, rồi anh nói WFV rồi, ô sale sale the children, con lông này giàu này già đấy, rồi cho nó luôn, anh này vào đi khâu, đi đi sau, con biao rồi, bảo rồi, tao đâu mấy mía cả, tao tính đâu nào này xịt thằng nhau đi ra mà, cố đang chao thằng, lão bố đã tập nhiều đấy đi, lũ cố đang chao thằng, nhiều đấy nhiều đấy mà đi, à xin ra đây để cái giờ cancel lo đi ra số video này lên, cho nó luôn xin lo đi ra mía ấy bả, cho nó xin này tin nhận này để, nào cho nó luôn anh này vào lông này này, cái bị mà sau bị này đấy, đâu đâu thì tại đâu nào số nào mà tiêu. So cho nó rồi vậy sinh nhật này thằng à cho nó rồi vậy đi nhận nề để hari à cho nó rồi khai chi khăng ai à rồi cho nó rồi này ai đâu mà trên này thì mà cho nó rồi quay lâu để xin mà phơi gì này cho nó rồi cúng gì à đấy nào xong vậy cho nó này này bọn nó đi nào rồi UNICEF được bảo này bảo bao nhiêu cho nó rồi anh sau còn luôn bao nhiêu cho nó rồi cúng gì bị cái đó anh nói cho nó rồi nãy này bắt được video cho nó biết mình bắt phim tao lấy rồi nãy cái phim video cho nó sáng sớm phim đấy à cho nó just sharing mà lưu bộ à mà chỉ mà sao cái đi trông qua mà về bắt đầu lưu lại bên thứ công việc mà mù nó đi công này khuyên ra được toàn lâu thà và bà mà lâu xem cho nó yêu cái ta cho nó đi ra lưu tập tí nào thì cho nó lúc mà biết mà thà này cho nó lâu này là toàn lâu đấy lâu này là toàn lâu đấy cho nó lâu thà lâu bị tôi toàn là cho nó ấy đáp bổng này mà cho nó mấy nhà lưu chỉ bổng này cho nó lúc bổng này tuyệt bài đấy tuyệt ở đây thì bổng mà chỉ vì đó anh này cái ấy bổng mình lâu mía u đi lưu đi cho mà lâu đại đi phết đấy rồi ở đây này cho nó sáng sinh phết rồi sáng sinh phết vì cho nó trên này mà cho nó mấy nhà cho nó ấy mà biểu, bây giờ cho nó international mà cho nó ấy chỉ mà sao về này, rồi sanction số đấy đàn này international mà image mình xin, rồi cho nó alo lên lùng người điều mà gì cho nó cái business của lùng mà cho nó reputation, mà thi ông miền này chưa ra mà, nó gọi image của lùng mà biết xin này, biết cái này là xin mà biết này biết đi sao, nó và lùng biết biết mấy ai ông biết đi sao, mà thu qua biết cái nào biết số làm được, ý gì chụp được theo mà mấy ông thấy người ta ác hết, mấy gì lười lười, rồi ai cô ạ thấy thế nhà mình hà đi còn một nhà này thì mình thấy thế nhà này thì mình lâu rồi cho nó ấy là lâu đấy chỉ mà sang nhà biết đấy chỉ mà nó xong bị cho nó con sát đơn phản hóa đấy lo phản hóa đấy cho nó bị lâu bị đau cho nó thoái lâu chẳng bây giờ cho nó AFC đồ AFF đồ phi vào đồ mà cho nó rồi nhà này chỉ mà cho nó bảo với đi sang nhà biết đấy rồi cho nó Australia đó đấy phi vào ốc ra job cho nó visa mà bị phi vào ốc ra cái này ấy à vừa đi cho quân sẽ bị đấy tại vì immigration luôn mà pass mà bị cho nó England visa mới vào, cho nó EU visa vào đấy, đó đấy, cho nó Geneva, Switzerland, Wales, cái gì đó, cho nó immigration asset,
Institutionalize ကိုကောင်းအောင်လုပ်ထားစေချင်ပါ
lâu bây dùng quá đấy, bao lâu dùng quá đấy, biểu biểu, nó con thua tháo vào, nó bảo luôn lấy số rồi, cho nó đôi vậy, đôi dùng vậy, cho nó luôn, chỉ mỗi mình mà thôi, linh hà mua đấy, ai dùng quá đâu luôn đi, bao lâu dùng quá đấy luôn mình, xin anh đừng nói u ba đấy, xin mình lâu lâu đã, dùng toa ấy, xin anh đừng nói đi khai về đôi, bảo luôn lấy số, ha mua u ra, lâu thì à, nhà ai về, tôi mi là lâu mà nhà mà rồi, ha đi khai về đôi rồi, bao giờ vốn là trong bên trên đấy, anh mua mua bự tuá, xin anh đừng nói là lâu bị rồi tuá, chong này. Nó phải trả lại cho tôi lấy đã dùng này khai cho tôi cash balance vậy cho nó mà xếp vụ bỏ đấy mà công thà ra tôi cho nó to lắm xếp bám mà xếp được bây giờ tôi dùng vào trong transcription này nó số mấy từ mua ra tiền này lấy bì rồi ai đẹp bây giờ tôi cũng yêu wow ở đây có công ty mà sẵn là như vậy lâu rồi nó còn cái cash gì nó cash balance gì còn nó mà tài sản gì xếp đó còn số mấy ở đó bao lâu bây dùng dùng bao lâu bây transcript để lưu về cho company đấy mà nó control rồi thế ra gì chứ mà cho nó luôn tùy chỗ nó đúng là nguyên nhân chết để cho mình luôn nguyên nhân số nguyên nhân này rồi luôn xin hồ tiền nó mà hồ tiền anh đi liệu cho nó được về cho tiền mà cho nó ông gì lấy tài vào được bảo luôn được mà cho nó tiền mà đi vậy đấy ông gì lấy tài vì nó tiền thôi cho nó chế độ tiền vì nó mà mê rồi cho nó lấy ngủ mi để nhảy chả rồi rồi attachment business luôn anh thay gì chứ nguyên nhân này cũng nên giả mà nó bị được cao rồi mình management này cũng nên giả mà bị được xin trust này control này balance people ra đi rồi lâu thế mình lâu thế mà, nó chế độ thế mà là best này nên job vậy. Cho nó, cố cố rồi nên sống như thế ha. Thế chế mà cho nó như nào cố, lo biếng lên, hồ stress thì nhà này ra, cố nào biếng được lo, hồ phụ bên đó cái yêu này ra, xây xong này cho nó mình nhiều mua được. Cho cố rồi này, nhà này cố cố cố, biếng thì này ào, cố cố cố. Happy piang blue miu tha le soe ha le go go cho nó nhìn nhìn mai này nhau với bên trên mà đi ra rồi xây bà bên ở đó nó nhau rồi ai chịu rồi ai chịu rồi đó nó thì cái này cho rồi ở ai chịu là bộ ý chỉ rồi nó xây cái khăn này sang gì bỏ rồi lưu soe phiền lại tông ra tập phong mà lưu phiền bao giờ kết sâu mà lưu ai lưu phiền lại lão này thì à khai khai chính này cho mà trông gì à trông mới chịu lâu bên mà lâu đời được bao trông mà lâu lâu bên gì liền bao trông này mà anh ấy cho nó lúc rồi ấy là thực khu lâu của bọn nó cho nó nên là challenge khu lùi về thả dây chân khu khăn này chỉ bây giờ cho mà lâu về thôi đấy lùi được bỏ tàu nào lâu về thôi đấy hồ nên giống quỳ đen tết thôi nó tụt chết rồi thôi cho nó tết thôi đó mà anh khăn này chỉ được cho nó tụt bao lâu thôi rồi tụt khăn này lấy gì đấy tụt defense lấy gì đấy attacking này à số đấy khai cho nó cố bắt cả tụt khăn này lấy chi à attack lấy chi à bọn nó rồi cho nó nên là phải là đi lâu lâu để khai này mà bọn nó xây cột thành chung này rồi anh chỉ bộ lùi đấy chắc chắn biết rằng là thiếu rồi đó là biết luôn bọn nó chắc chắn có biết lấy đam nhiều, nó biết được đó là biết luôn, bọn nó chắc chắn đi lâu cũng lướt chả lấy đam nhiều, mà lâu đam nhiều, đó là biết luôn đi bao nhiêu xe biết được mà xe sản nó lấy hàm nhiều, rồi bọn nó phía sau này mới phải phù bộ, cho nên này rồi xây cả thà đa bộ luôn vào đấy, cố xây cả thà cái gì, thà cái gì, thà cái gì, thà bộ luôn đấy bọn nó, cố xây cái xây nó lâu nãy phiêu xin đi ra ấy, nó bây giờ coi ai chịu lấy miếng này xuống này, miếng gì vào, bọn nó cố xây cả khăn này xí bộ luôn, ít quá chance giờ là lùi mà 24 hours a day, everyone have a chance to get it, bắt đầu mà bộ thu miếng cô bé chơi em này cô bồ lô lồng này bé áo bồ lô tôm này rồi này morning anh ấy sao vậy ấy ta thì bọn nó cho nó không có plan lâu thao luôn rồi rồi mà lúc bé này ô bọn nó chơi ôm phiếu nào mà cho nó cũng dùng thì bật cái này ở restroom này này cái cho nó toát ra hiện tại cái cho em anh chị gì cái cho em phong lên phiếu em phiếu này so con lô thì bé này đây lô lô dài con lô xin xin phiếu luôn chứ em mình biết đó ai ô bọn nó so qua ai lô xây cái cho nó đồ ăn thà ra cho nó gì chú lại chạy em chú ra buôn lên lên phiếu chính ông waste phim mà ham yêu rồi, cho nó lâu mà lâu chịu, cho nó ai đó ai chính đi pula để khai giá rồi, cũng là biểu đấy, cho nên lâu ngày này mà, cho nên này rồi mà, cố tung chả luôn vậy, sau cũng là agar cái sai đi, nào mi da zu cái sai, anh nói cho nó đại đô nào, mi da zu à, ông phải xem biểu này lâu mà biết rồi, ờ nó, ông mi cá luôn gì, ông bê lại, ông mi nai luôn gì, ông bê lại, ông trong đấy ông sao đi luôn gì, bê lại mà biết rồi, cho nó mới chỉ được vài ngày là cái gì đấy, chỉ để lưu ý đặt mi ông mi mới thích khen, lâu mà khen này, tôi strike mà lâu khen, tôi bám mặt đi mà mồ. Mà đi ra đối chọn mà tôi khai cái phía đó mà đi chơi cả rồi không robust luôn này bố luôn này tận này thì mình mi đa số điều điều understanding luôn bố luôn này bố luôn này mà nó perfect phía mà mồ miêu thì mình là perfect phía mà mồ cô lại perfect phía mà mồ đa số mình là perfect phía mà mồ ừ thì à rồi điều điều pizza chén này về xin bia lấy nhau cô xả mà về cho nó này là bây giờ nói qua rồi ừ cho nó này bây giờ nó cũng là ừ thì lâu ngày lâu để khám mà bọn nó ừ cho nó này cũng nó bán cũng là nhiều đấy PM mà cho nó luôn cho nó financial setup cho nó nguyên lai đấy chứ mà cho nó vô biết đi rồi economics rồi just a transaction and the marketing mà
market transaction kong kong shin lên ni da economic ka da tet la ma bae chano ai paw ma bae volume paw ma test yu ra aw naingan twet lou kan phan di da aw chano lo phit ma chano lo si ba ye lou mae lu ngai di akon long ma pat san sha da mho bu lu re ya atwe myin a yan ne de tu lo pat san lo chin lo lou da ba lo the da chano shi ma ku entry level ya win ne lu re tacho ceo phit ne tacho md phit ne tacho so lo shi de get go paw no tap bi yo further study chano shi ma lou lo ya tu lo ka lu da tan mho shi ye lu da phit da ချမ်းသာတဲ့နိုင်ငံတွေအကုန်လုံးပတ်သက်ချမ်းသာတာမဟုတ်ဘူးတန်ဖိုးရှိတဲ့လူသားတွေအများကြီးစုနေလို့ချမ်းသာတဲ့နိုင်ငံဖြစ်တာကျွန်တော်တို့ကကို company ဖွဲ့စည်းရတယ်တန်ဖိုးရှိတဲ့လူသားတွေဖြစ်အောင်လုပ်ဖို့လို့ကိုမိသားစုတွေလည်းကိုတန်ဖိုးရှိတဲ့လူသားတွေဖြစ်အောင်လုပ်ဖို့လို့အဲ့တော့နိုင်ငံထဲမှာလည်းတန်ဖိုးရှိတဲ့လူသားတွေအများကြီးဖြစ်ဖို့လို့ဟိုတနေ့ကလည်းရရင်ကလေးစိတ်ဝင်ရောက်တော့အဲ့မှာ corridor မှာထိုင်နေတဲ့လူနာတွေအများကြီးပဲ600 800ရှိတယ်ဆရာမကြီးကပြောတယ်ကိုစောတဲ့ဒီမှာလည်းအများကြီးပဲတဲ့ patient နေရတဲ့ OBD ရောလက်ခံရတာကိုကူရတာဘာလို့မတက်တော့ဆရာမလို့ဆရာမပင်မနာလည်းနားလေတယ်ဆရာမတို့ကလည်းမရှိရှိကြနဲ့ကြမ်းမဲ့လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ဆရာမအဲ့ဆေးုံကိုမလာနိုင်လို့ကားကမရှိတဲ့လူနာတွေအများကြီးကြံသေးတယ်လို့ရွာမှာပဲချိတ်မိပြီးတော့ဒီတိုင်းသေသွားတယ်လူတွေအများကြီးပဲလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ပေါ့နော်နိုင်ငံတကာမှာဆိုလဲမလေးမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ထိုင်းမှာပဲဖြစ်ကျွန်တော်နိုင်ငံခြားလှုပ်လှုပ်လာတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့သူတို့ရဲ့ဘဝတွေတကယ်ကိုကျင်းစာဆရာတွေပါဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လူမျိုးတွေရဲ့ right ပေါ့နော်ကိုကခုနပြောသလိုမိသားစုမညီညွတ်တဲ့ခါကျတော့ဘယ်သူမှကိုယ့်အထင်မကြီးတော့ရောက်ရရက်ကိုထင်သေးတယ်မြန်မာလို့ပြောလဲနားမလဲဘူးနော်ဘယ်နိုင်ငံလဲဆိုအမျိုးစားတာတော်တော်မောတယ်နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ brand ကြီးပြန်လုပ်မှပဲရမယ်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံကိုတကယ် image တစ်ခုတည်ဆောက်အားလုံးကလူငယ်တွေမှာတာဝန်ရှိပါတယ်ဘလို့အခြေအနေမျိုးဖြစ်စိတ်မပြတ်ပါနဲ့ကျွန်တော်တို့တတ်နေတယ်ဗျကျွန်တော်တို့ဝိုင်းပြီးတော့ပဲဒီပါဆိုလုပ်ငန်းရှင်တွေထူထောင်စေချင်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဟိုကျွန်တော်ပြောချင်တာတော့ digitalization သွားနေတဲ့ကိစ္စကျွန်တော်တို့အခု production တွေသွားတယ်ကျွန်တော်တို့ business တွေလုပ်တယ်ဆိုတော့မှကျွန်တော်တို့ကဟို cost ကအရေးကြီးဆုံးပဲနော်ကျွန်တော်တို့ကဟို SME ရေလုတ်ချင်တယ်ဗားရေလုတ်ချင်တယ်လို့ကျွန်တော်ပြောတာဟိုထိုင်းလုတ်သွားတဲ့ SME ဆိုကျွန်တော်စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဟို total investment လာတဲ့ infra debt 50 billion ထုတ်ချေးပေးတယ်သူလာတာနဲ့တပြိုင်နက်တည်းသူကဒီ SME လုတ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကမှန်နေလုတ်ဖို့တို့ကျွန်တော်တို့ကဘန်ပါရေလုတ်ဖို့တို့ seat တွေလုတ်ဖို့တို့ window sheet တွေလုတ်ဖို့တို့အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးသာနီးပညာရော market ကော training ရောပေးလိုက်တာအဲ့သူတို့အတွက် sustainable SME business တခုရသွားတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒါကြီးကငြိမ်ထွက်သွားတာအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ကမလုတ်ဖက်နဲ့ကိုယ့်အကူဖန်ခွဲလို့ရောင်းကိုလုတ်တဲ့ဖန်ခွဲဆိုလိန်တွန့်နေမှာပြီးရင်သူများအကောင်းသားသွင်းလိုက်နှက်ကြကြမယ်ကိုလုတ်ရင်ဆန်ကားကြောက်ကြအောင်ဆိုကြတော့ market ကမငြိမ်တော့နောက် trade line နေနဲ့ border line နေရာလဲ law enforcement or rule of law ကလည်းရှိနေအောင်မှာတော့ကျွန်တော်တို့က business နဲ့ economic တစ်ခုလုံးကဆက်ဆက်နေတာကျွန်တော်တို့ကအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ပြန်စဉ်းစားခုန digitalization သွားတဲ့ဟာလဲဟိုကျွန်တော်တို့ဆိုရင် credit bureau မရှိဘူး credit union မရှိဘူးတော့ကျွန်တော် credit rating ကြည့်ဖို့ကျွန်တော်ခုချိန်ဒီ paper ID သုံးနေတော့ကျွန်တော်မှ digital id မရှိဘူးအဲ့တော့လူတယောက်ကဟာကို trace လုပ်မှဆိုဘာမှလုပ်လို့မရဘူးဒီလူရဲ့ criminal background ကြည့်မလားဒီလူရဲ့ biography ကြည့်မလားဒီလူရဲ့ကျမ်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြည့်မလားဒီလူဘာမှကျွန်တော်တို့ကြည့်လို့မရဘူးအဲ့တော့ဒီလူရဲ့ချီးထားတဲ့ပတ်စံကြည့်မလားကြည့်လို့မရဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကလူတွေကို support လုပ်ကြည့်ဘာမှလုပ်လို့မရဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကအခုလက်ရှိကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာ transition ကျွန်တော်တို့သွားတယ်ဆိုတာ payment မှာ payment နေအားလုံးကကျွန်တော်တို့နေတက်လာရင်အခုကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒါ payment နေတော့ပေါ်လာလဲပြီးရင်ကျွန်တော်က blockchain တွေ e-commerce တွေကျွန်တော်တို့က online shopping နေတဲ့မှာကျွန်တော်အများကြီး support လုပ်လို့ရတာဒီကျွန်တော်တို့ရှိလာတယ်။အဲ dashboard reporting နဲ့ကျွန်တော်တို့အကုန်ကြည့်လို့ရလာမယ်။ကျွန်တော်တို့ manage လုပ်လို့ရလာမယ်။ကျွန်တော်တို့အချိန်တွေမကုန်တော့ဘူး။ကားတိုင်ယာဆက်အောင်မှာတော့တိုင်ယာအလုံး5000လောက်ထောက်လိုက်တာ။ဘယ်တိုင်ယာပေါက်သွားရင်ဘယ်နှမိနဲ့ဘယ်နှစက္ကန့်တော့မှထုတ်တဲ့တိုင်ယာ။ဒီတိုင်ယာဒီ batch ကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ပြန်ဆစ်လို့ရ။ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအခု bank တွေလဲကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကဟိုပေါ့နော်အရန်အောင်မြင်အောင်သွားကျင်လာ။အဲကျွန်တော်စိတ်မကောင်းတာပြန်ကြည့်ရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပညာရေးစနစ်ပေါ့15နှစ်လုံးလုံး14နှစ်လုံးလုံးတက်လာပြီလို့ရှိရင်ဟိုဆရာဝန်တို့အင်ဂျင်နီယာတို့ကတော့သူတို့အတွက်နေရာတချို့နည်းနည်းရှိသေးတယ်။တချို့တွေဆိုကြောင်းတက်လိုက်တာပဲရှိတာ။ဆယ်တဲ့လူတိုင်းဆယ်တောင်တဲ့အတွက်ငါဆယ်တဲ့အောင်။လူတိုင်းပွဲရတဲ့အတွက်ငါပွဲရမယ်။မပါလဲဆိုငါပွဲရဘူးလေ။ဟာဒီကောင်ပွဲမရရလကောက်။ဒါပေမဲ့အဲ့ကလေးမှရေချက်မရှိဘူး။ဘောနော်ငါဒီပွဲရပြီလို့ရှိရင်ငါဟို financial sector သွားမယ်။ငါ banking sector သွားမယ်။ငါ insurance sector သွားမယ်။ဒါမှလို့ရှိရင်ငါကနော် college တက်တယ်မယ်ဒါမှလို့ရှိရင်ငါကဘယ်လုပ်သေးကိုစိတ်ုံနေကိုဝင်သွားမယ် technology ဘိုင်းနဲ့ပတ်သက်အဲ့သူတို့အတွက် dream ဘလို့မှလုပ်လို့မရဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရောဟောတိကံဖြစ်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ရအားလုံးကဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒီပညာရေးအတွက်ကျွန်တော်တို့ ban လုပ်တယ်ဆိုရင်ဟိုပေါ့နော်ကျွန်တော် ban ကအခုကျွန်တော်ကဆန်ရှင်ကြောက်မှာကျွန်တော်ကသူများတဲ့တလန်း one step ဦးတာဘာလို့လဲဆိုတော့ဆန်ရှင်ဖြစ်ဘူးတော့ကျွန်တော်တို့သူတို့သင်ပေးထားတယ်လို့ပဲကျွန်တော် corporate governance ဆက်သုံးတယ် ERI ban မှာကျွန်တော်မှာ independent director ရှိတယ်နောက်ကျွန်တော် IFRS ဆက်သုံးတဲ့အချိန်မှာဘုံမဒီမှာ IFRS တော့မရှိသေးဘူးCBN လည်းကျွန်တော် instruction မပေးဘူးဆိုတော့ကြတော့နောက်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ပေါ့နော်တက်နိုင်သမျှကိုက head ကိုသွားထားတဲ့အခါကျတော့ဟို transparency accountability ဖြစ်တယ် corporate governance ရှိတဲ့အခါကျတော့တကယ်တမ်းနိုင်ငံတကာ trust ဖြစ်တာတို့ business ကို expand လုပ်မယ်ဆိုတော့ကျတော့တအားလွယ်အဲ့တော့ခုန digital bank ပြောရင်လည်းကျွန်တော်အတွေ့အကြုံလေးကျွန်တော်ရှင်းပြတာပါ surround investment ဖြစ်လို့မရဘူးအဲ့တော့ ID သမားက ID ကြောင့်နားလဲတယ်သူ business နားမလဲဘူး operation နားမလဲဘူးဆိုပြဿနာရှိတယ် market နားမလဲဘူးဆိုပြဿနာရှိတယ်ကျွန်တော် every business ကကျွန်တော်တို့က COGS ရှိတယ် cost of goods sold ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့က per transaction fee က2ချက်လောက်ကြမှာဟုတ်သူ200လောက်ကြာကျွန်တော်တို့ဒုက္ခရောက်
No, market mà đi được cái giá, size mà lâu này cái giá, data bên mà chúng nó là lùi này. So chúng nó là nó là vendor này này deal được cái gì mà lại, chúng nó là mà cái open API này cua cái lâu này này, trong cái ID to là cái lùa, nhà hay mới chịu. Nên cái giá bây giờ là rồi, chúng nó là tao nào bây giờ, tao nào bây giờ cái giá rồi, chúng nó là uber hay cái lên tết. Rồi nó cũng là chúng nó là tháp bây giờ lấy là cái father study lùi cái mà bấm vào lùi mía. So ở con lâu mà chúng nó là ở bây giờ khó đông cái hàng mới phải là, so mà phải mà này chúng nó là bây giờ là cái cô thấy ở bên này là bên này nào, chúng nó chen lan lâu này là regional level bao đồ ăn đấy, nó globally bao level đồ ăn đấy, ngài luôn này về nay vào bì, ngài bắt thằng luôn, mình cho đào sinh ra, mình này anh ấy chơi đi xí đi chơi đi à về, chúng nó phía trên chúng mình à biểu hiện nó, chúng nó cái financial sector cái này biểu lưu điều, chúng nó cũng sang mua bên này này xong, chúng nó ai hào về chúng nó pride khu này lưu chân này, và rồi chúng nó lưu cái quality of life của people chân này, mình ai chân này đi này ngay này, và nó lưu cái insurance mình xí ra, lưu cái túi gì mình đã ăn này ra. Tadi kalau orang teknologi yang kongkong sabo lo beli juga barai, jom lo cenderu di ni binya cuan jenis lungeri, u siwai lokar ema, tanen demi niya baby lo, dulu tua baby lo lo sejuk mana, dalam cenderu financial bayi ne pada baby lo cenderu tadi u champion lah, ha, itu demi. Kerana solution cenderu ha, kuzoye, sunu ne zakawan le, u cenderu ha, u di lungeri alam tua go. Chà nhà li tông cú lau cú pê cái bà số bì rồi cho nó nấu xong ở nhà li này xong ta bộ cho nó sinh ra thằng nào đam mê cú gió cú pê cái đấy để cái advice thì cả để cái này ai thấy em nhà ai bù bài để cái đam cho mình solution đó cho nó cú gió này suy nghĩ là sáu vài li cú đi nhà mà xong ta bị lo chuyện cho nó ấy cho nó rồi thì cú nào bây giờ cho nó rồi workplace ấy cho nó work chat ấy cái này cho nó rồi cho bị lo chuyện mấy con li đi cú đã cú gió mấy chuyện này solution mấy bộ trai cú tao nói là mấy con lì lì đấy anh ấy cho nó ru chuyển bi lô xin, tao không nó khui lau gù, đã gù sau cho nó mấy bi bà mẹ, millennial bọ, đã cho nó gù thằng qua gù rồi nó bảy mà mới đấy, lùng nghe đi à gù số lô xin, đồ lùng ngang quen đấy, đồ đồ lì, giàu là cha bà bi, đi lùng nghe đi, số ra ha, u mà số lô xin cho nó si quê mà cho nó ru, mấy bi rồi cho nó suy nghĩ này, chỉ mà tua phong bốn này mày, khai lý cho nó lấy đồ này, cho nó ru suy, công nhân này cái lâu à, khai lý cho nên này cái sự vậy, so đi lùi cho nó ru lùng ngang quen mà mía là để suy ha, tao gù sau này này lúc sinh ra lúc biến sinh tháo vào thì lấy số ra lấy tiền mà đấy là cái đó. Thì cái đó, cổ phiếu này reserve nó, gold cổ giao đó cho nên suy nó, blue condition này là để lùi về phía phía, siêu mua cổ đào mà, à tiền nhà phải mua cổ đào mà, tụi nó đoán nhiên này luôn mía, so là tụi này chơi này à phi là, ô khai lý rồi ta số lô chứ, miễn gì bây giờ mà bây giờ số bây giờ để số lì mà ai phải biết là nhiên nhà, đó, ô phô mà cái mà đoán nhà mía đó số này lùi đó cái phi này, phi này cái khai giá rồi, cô ga nào lấy ông biểu biểu bôi, tu mà xí để chơi này, tu về lâu này, bố bị tu bây giờ nó đùa, tu tu mày anh em mà giống là để bị thay này, lâu tới mày lâu đâu, nó ở xe lê con bé lì đâu, bà đâu số lô xe, để số này người nhà đại vậy, tu có bị thay mà toàn lâu bị tu lâu bị em phi ra vậy, lâu này giờ đi cả rồi, cho nó nên là cho lâu bị bố về gì chứ, reserve base về gì chứ, cô bé này em bé đó mà lấy, bao lâu đi lâu bị bố lâu thế này, ấy à bị, ấy cô gái em bị vậy, ấy đa cái cô, rồi cho nó nên là cho anh nó, cô lưu đi phía trên lâu trên này generation lại tu à tu biểu lên này hà đi, nên bắt đầu bây giờ rồi, cho nó ta ai tu à bây giờ rồi, drive lâu lâu mới ào. Nah le mu be baby rumah tu lo pound siom boleh lor, physically stomp je ni boleh lor, no mentally le stomp je ni boleh lor, no adat nasi jodoh tu jelah tu, kalau nak lama macam ni lor, so dah biologi ke iya beti jamera, ku pelau kena ini dia, ku pelau lama ini dia le, ku ni apa jaima, ku jama yule ku jaima, no nak gua ku ya sekhana yule ku jaima, no ku ya tikhana jauh yule ku jaima, di ni tikhana, ni mana pun tikhana, no di ni jauh dah le, mana pun jauh dah. No, ada aku aku mian yang piye ni, tu mian oleh tua dokah mabin. Ada loka aku kongjo bibu be. No, ada jono ni ni aro, elu be title mara. Kau be bau siung muda be siwa. Kusoi tui cung ni, bawa tui cung ni. Dah kau nario, macau nario. No, nathang lu, ini dah le kau mara. Alungu, jono ni share lu pilih tu le dah. Yang le Jesus di mara. Di mana share emai ye, ni ku mau nama kusah jono. Kusoi Jesus yang di nyawa jono piye je mara ku.